me couple of béal dit. Tasad ka gwyri tú, na couple of béal sin. Laura me héna níos dyn agus mína me go a chrdí bhá níos fearda bhá nach cúsaí mar atá siad, eh? Hello, áide? Níl de leáil cuasar tí lá? Níl me ná núméid simris héna bheith, gan duine gáil a cínte bheiste sa molachorm. Ach, Halls na States. Ní Halls na States a tatúine sigus mat an sin cionnad ar Verica. As a tein cá Shannon. Tu weiste hir a bulín capalín. Ma arin an ghíomhar ní be tú fácií le sin mappa chonachta go éan sin na tart. Ginjar muta. Na fan. Fan núméid a fleike. Ran stof a go lekke mer sin. Coffee, a bé? Na bag. Wel níl tú a mund na háiti se. Nis gad leat a hún a wacha. Na rúf mar leat a charogín de chud sglabearach a chana air. Tá mé críochnaí leis an áit seo, go dú. Ní is cintóir bhíh ní angsa mar chud country and western. Ó bhí sean finisinéirí báil. Fanbert, brigad. Agus na bhí de siad chu gluchar ní chear go dúr se. Taim cruigealacht. Gar go me tú an sin hólí Jo sin máide, idir na mór an go cha circe. Há sí mínis. Ama channe nach le melicí na buine I ríiste bheith? Nach chi Mother Teresa bes broadú leis a bháil. Nar i sí máach go tú bethú na mocht. Dele cardíara a hang gáir wafa. Nis, ceanna deach nó gréad leat.